Père bien-aimé, dans ce moment de silence avant que le monde ne s'éveille complètement, me voici, avec le cœur encore timide, les yeux peut-être fatigués, mais l'âme déjà inclinée vers toi, car quelque chose en moi sait que ce moment, avec toi, est plus réel que tout ce qui m'attend dehors. Merci Seigneur. Avant toute parole, avant toute demande, je veux simplement te dire merci. Merci pour ce nouveau jour. Merci parce que je me suis réveillé, parce que je respire, parce qu'il y a encore de la vie qui bat en moi. Il y a encore de la grâce, encore du temps, encore des possibilités. Et cela, c'est un miracle. Combien d'entre nous se sont endormis hier sans garantie de voir aujourd'hui? Combien ont terminé la journée d'hier en pensant qu'ils ne verraient peut-être plus la lumière du matin? Et pourtant, elle est venue, et avec elle, ta miséricorde, celle qui se renouvelle chaque matin, comme tu l'as promis. Aujourd'hui, je ne veux pas commencer en courant, trébuchant sur les obligations, l'esprit déjà encombré et le cœur dispersé. Aujourd'hui, je veux juste commencer avec toi, avec cette pause sacrée, ce moment entre nous deux, car tout commence mieux quand cela commence avec toi. Apprends-moi, Seigneur, à reconnaître ta présence dans les choses simples, dans le ciel qui change de couleur, dans le vent qui effleure le visage, dans le silence avant le bruit des rues. Apprends-moi à te voir dans le quotidien, à te reconnaître non seulement dans les miracles extraordinaires, mais aussi dans les petits détails, car je sais que tu es dans chacun d'eux. Que mon cœur se souvienne de toi avant toute autre chose aujourd'hui, avant les notifications, avant les emails, avant l'agitation. Que ta voix soit la première à m'atteindre. Comme il est écrit, Éternel, le matin tu entends ma voix, le matin je me tourne vers toi et j'attends. Oui Seigneur, me voici, je t'adresse ma prière, et ce que je désire plus que tout, c'est cette espérance, celle que seule ta présence peut faire naître. Merci de ne pas m'abandonner, même quand je me perds de moi-même, même quand ma foi faiblit, quand mon esprit est las, quand mes choix t'attristent, tu restes, tu patientes, tu me gardes et tu m'invites à nouveau à te suivre. Alors je viens, Père, sans masque, sans défense, sans formalité, juste moi tel que je suis, devant toi, tel que tu es, et je me donne à toi, doucement, dans chaque mot que je prononce, car je sais que même avant que je parle, tu sondes déjà mon cœur, tu connais mes pensées avant qu'elles n'existent. Merci de me regarder avec compassion, merci de ne pas me voir comme le monde voit, avec des mesures, des jugements, des exigences. Tu me regardes avec amour, un amour qui ne change pas, qui ne diminue pas, qui ne s'épuise jamais. Aujourd'hui, Seigneur, avant toute chose, je veux te consacrer le temps que je n'ai pas encore vécu. Je veux t'offrir ce qui ne s'est pas encore produit. Les rencontres, les manques, les luttes, les joies, les sourires et les silences, les choix et les chemins. Que tout, aujourd'hui, soit ta volonté. Et que là où il n'y a pas de certitude, il y ait foi. Là où il y a du bruit, qu'il y ait calme. Là où il y a précipitation, que ta voix me rappelle de respirer. En ce début de journée, Père, je ne te demande pas de réponse, ni de bénédiction. Je ne te demande rien d'autre que ta compagnie. Ta présence me suffit. C'est elle qui rend tout possible. Avec toi, même les déserts fleurissent, même les jours lourds deviennent légers, même l'âme fatiguée trouve un abri. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me fais vivre en sécurité. Et de la même manière, Seigneur, je me lève en paix, car ma sécurité ne dépend pas des circonstances, mais de toi. Merci pour ce nouveau commencement. Merci de ne jamais cesser de renouveler ton amour en moi. Merci d'être déjà là, avant même que je t'appelle. Reste avec moi aujourd'hui, sois mon cap, mon refuge, mon repos, et que mon cœur apprenne, encore une fois, à t'aimer. Amen. Seigneur mon Dieu,
Maintenant que je t'ai remercié pour ce nouvel aurore, maintenant que je t'ai reconnu comme l'auteur de la vie et de l'espérance, je ne peux pas continuer sans ouvrir entièrement mon cœur devant toi. Car même avec la gratitude sur mes lèvres, il y a en moi ce qui pèse, des ombres qui résistent à ta lumière, des pensées que je préférerais oublier, des actes qui me font honte en silence, des paroles qui ont blessé, des choix qui m'ont éloigné. Et toi, tu connais tout. Rien ne t'est caché. Rien en moi n'échappe à ton regard. Tu vois au-delà des apparences. Tu entends ce que je ne dis même pas. Tu sondes les intentions les plus profondes, même celles que moi-même je n'arrive pas à nommer. C'est pourquoi je viens. Pas avec des excuses, pas avec des masques, mais avec la vérité. Je viens comme David, disant, tant que je me taisais, mes os se consumaient dans ma plainte de tous les jours. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu as effacé la faute de mon péché. Psaume 32, versets 3 à 5. Oui, Père, je confesse ce que je croyais déjà surmonter. Je confesse ce que j'ai caché, même à moi-même. Je confesse l'orgueil qui m'empêche encore d'être façonné. Je confesse les peurs qui me font fuir loin de toi, au lieu de courir vers tes bras. Je confesse l'amour de moi mal ordonné, qui trop souvent m'a placé au centre, alors que ce centre est à toi. Et plus encore que les péchés visibles, Seigneur, je te confesse les invisibles, les intentions brisées, les silences lâches, la dureté du cœur, l'ego déguisé en raison, l'incrédulité déguisée en logique. Purifie-moi, Seigneur, lave-moi de ton pardon. Comme l'a dit le psalmiste, crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 10. J'ai besoin de toi, plus que je ne sais l'exprimer. Je ne peux pas avancer seul. Je ne sais pas vivre par moi-même. Même quand j'essaie, la vérité, c'est que sans toi, tout s'effondre en moi. Sans ta grâce, tout se dissout. Sans ta présence, même les victoires perdent leur sens. Père, je me repens, pas à la hâte ni de façon superficielle, mais avec des larmes dans l'âme. Je ne veux plus répéter des schémas qui m'éloignent de toi. Je ne veux plus vivre lié à ce que j'aurais dû laisser. Je ne veux plus appeler normal ce que ton esprit m'a déjà révélé comme une offense. Pardonne-moi pour chaque fois où j'ai entendu ta voix et choisi le silence, pour chaque murmure que j'ai ignoré, pour chaque occasion d'aimer que j'ai gaspillée, pour chaque pardon retenu, pour chaque justice que j'ai faite de mes propres mains. Pardonne-moi d'avoir voulu diriger ma vie selon mes propres voies, d'avoir pensé que je savais ce qui était bon pour moi, d'avoir insisté sur des chemins tortueux tout en prétendant marcher dans le tien. Pardonne-moi d'avoir négocié des principes, justifié des dérives, spirituellement maquillé ce qui venait de ma chair. Je ne te promets pas la perfection, car je tomberai encore. Mais aujourd'hui, je te promets une chose. Je ne veux plus fuir, je veux revenir. Je veux dépendre, je veux te laisser recommencer en moi. Comme le fils prodigue, je dis, Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Luc 15, 21. Mais toi, Père, tu cours à ma rencontre. Tu n'attends pas d'explication. Tu offres ton pardon. Tu n'exiges pas de justification. Tu ouvres les bras. Tu me restaures avant même que je dise tout. Tu me revêts de grâce avant même que je sois nettoyé. Seigneur, je sais que rien de ce que je fais ne peut me rendre digne. Mais je sais aussi que rien de ce que j'ai fait ne peut me séparer de ton amour. Car la croix est suffisante. Ton Fils a payé le prix. Et en Jésus, il y a réconciliation. Que cette vérité m'enveloppe aujourd'hui. Que je ne me cache pas dans la culpabilité, mais que je me réfugie dans la grâce. Que je me lève non par mérite,
mais par miséricorde, et que chaque pas que je ferai à partir de maintenant reflète ce repentir sincère. Je ne veux pas seulement demander pardon, je veux vivre transformé. Esprit Saint, viens, touche les zones en moi qui sont endurcies. Montre-moi ce que je dois encore te remettre. Révèle-moi où je suis encore enchaîné et conduis-moi dans le chemin de la vérité. Aujourd'hui, Père, je te remets tout ce que je suis, les ruines et les restes, l'orgueil et la douleur, la résistance et la nostalgie. Je te remets mon histoire brisée pour que tu en écrives une nouvelle. Car toi seul sais restaurer ce qui semble perdu. Toi seul sais reconstruire ce qui semble impossible. Toi seul as le pouvoir de faire toute chose nouvelle, même moi. Et je crois que celui qui a commencé cette bonne œuvre en moi est fidèle pour l'achever. Philippiens 1 chapitre 6. Alors continue, Seigneur, continue ce que tu as commencé. Ne me laisse pas à mi-chemin. Ne me laisse pas m'installer dans le confort du passé. Conduis-moi dans la profondeur de ton pardon et transforme-moi jour après jour jusqu'à ce que l'on voie plus de toi et moins de moi. Et si je faiblis encore, ce qui arrivera sûrement, rappelle-moi de revenir vite, de ne pas laisser la honte étouffer ma prière, de ne pas laisser le péché ériger un mur entre nous. Car ton pardon ne s'épuise pas, ta grâce ne faillit pas, ta miséricorde se renouvelle, et je veux recommencer avec toi aujourd'hui, maintenant, ici. Amen. Seigneur mon Dieu et Père, après t'avoir remercié pour le don de ce nouveau jour, après avoir ouvert mon âme en confession sincère devant ton amour qui restaure, je me tiens maintenant debout devant toi, non pas avec orgueil mais avec espérance, car je sais que j'ai besoin de toi pour plus que simplement bien commencer. J'ai besoin de toi pour continuer, pour traverser cette journée avec les yeux fixés sur toi, le cœur guidé par ton esprit et les pas soutenus par ta grâce. Alors je viens, Seigneur, te demander ce que je ne peux pas produire par mes propres forces, direction, sagesse, protection. Guide-moi, Père. Prends ma main avant que je ne choisisse par impulsion, avant que la hâte ne m'emmène sur de mauvais chemins, avant que la fatigue ne me rende impatient ou que la pression ne vole la douceur de ta présence. Dirige mes pas aujourd'hui, dans les grandes routes et les petits choix, dans la manière dont je regarde les autres, dans la façon dont j'écoute, dans mes réactions. Je sais que ce jour est déjà tracé par toi, mais je sais aussi que mes décisions comptent. C'est pourquoi, Seigneur, donne-moi le discernement, la sagesse de ne pas trop parler, de savoir quand me taire, la sagesse d'agir avec prudence, de décider avec paix, de ne pas confondre ma volonté avec ta voix. Apprends-moi, comme il est écrit, à me confier en toi de tout mon cœur et à ne pas m'appuyer sur ma propre intelligence. Proverbe 3:5. Montre-moi ton chemin, même s'il est différent de ce que j'attendais, même s'il est plus long, plus difficile, plus étroit. Du moment qu'il est tien, Seigneur, je veux le suivre. Protège-moi, ô Dieu, pas seulement des dangers visibles, mais aussi de ceux qui se cachent dans les distractions, les tentations, les raccourcis faciles. Délivre-moi des pièges de l'autoprotection, de la vanité déguisée en effort, de la comparaison déguisée en inspiration, de l'orgueil qui se présente comme justice. Je te prie, Seigneur, garde mon esprit aujourd'hui, garde-le de l'anxiété qui cherche à prendre le contrôle, des pensées corrosives, des cycles de peur qui veulent revenir. Protège aussi mon cœur, qu'il ne s'endurcisse pas face aux frustrations, qu'il ne se ferme pas face à la douleur, qu'il ne devienne pas cynique envers les autres. Garde-moi de moi-même, des habitudes qui m'éloignent de toi, des réactions automatiques, de la précipitation à vouloir tout résoudre seul. Et protège aussi, Seigneur, ce qui est le plus précieux, ma famille, chaque personne que j'aime, chaque nom que je porte en prière,
même si je ne le dis pas à haute voix. Prends soin, Seigneur, de ceux qui sont proches et de ceux qui sont loin, de ceux qui vont bien et de ceux qui se sont réveillés aujourd'hui avec douleur, incertitude, peur ou tristesse. Visite chacun avec ta paix, entoure-les de ta présence, et là où je ne peux être, que tu y sois. Prends soin des foyers, des enfants, des parents, des personnes âgées qui ont besoin d'affection, des couples en crise, des conversations difficiles qui auront peut-être lieu aujourd'hui. Protège les relations de la froideur, de la distance, du manque d'écoute. Donne-moi aussi la sagesse pour mon travail, Seigneur. Même si je suis fatigué, même si la journée s'annonce difficile, même si je ne comprends pas tout, que je n'oublie pas que le travail est une semence. C'est aussi un autel, un champ de mission. Donne-moi la clarté d'esprit pour les tâches, la gentillesse dans mes paroles, la patience avec ceux qui m'entourent. Aide-moi à gérer la pression sans perdre la paix, à gérer le temps sans oublier les personnes, à être intègre même quand personne ne regarde. Et lorsque l'on échouera envers moi, aide-moi à répondre avec grâce. Je sais que j'aurai des décisions à prendre aujourd'hui, peut-être petites, peut-être grandes, peut-être de celles qui semblent anodines, mais qui changent des trajectoires. Et c'est pourquoi je ne veux pas décider seul. Montre-moi ce qui vient de toi, ce qui semble juste mais cache un piège, ce qui semble sûr mais vole ma paix, ce qui semble risqué mais qui est ton appel. Et si je dois dire non, donne-moi le courage. Si je dois attendre, la patience. Si je dois renoncer, la foi. Et si je dois me battre, la direction. Seigneur, je te demande aussi, façonne mon comportement, que ma vie parle plus fort que mes discours, que je sois juste avec ceux qui ne peuvent me rendre, que je sois doux avec ceux qui n'attendent rien, ferme face au mal, doux avec le brisé. Fais de moi ton instrument, même dans les lieux les plus ordinaires, que ma présence apporte du réconfort où il y a tension, que mes paroles édifient, que mes yeux voient l'invisible et que mes mains donnent ce qui est nécessaire. Garde aussi mes pieds, ne permets pas qu'ils m'emmènent dans des lieux qui te déplaisent, et s'ils y vont, que ce soit pour apporter la lumière. Ta lumière, pas la mienne, hein. Seigneur, que je ne vive pas cette journée en mode automatique, que je ne réagisse pas avec impulsivité, que je ne me contente pas de survivre aux heures, mais que je marche à travers elles avec un but. Prends soin des rencontres prévues ou imprévues. Prépare les lieux avant mon arrivée. Donne-moi la sagesse de ne pas porter au présent les fardeaux du passé et le discernement de ne pas donner au futur plus d'espace qu'il ne mérite. Aujourd'hui, Père, je veux vivre les yeux tournés vers toi, les oreilles attentives, le cœur ouvert et les pieds prêts. Je veux faire de ce jour une offrande, une semence, un autel, et même s'il est banal, même si personne ne le remarque, qu'il soit pour ta gloire. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu et Père, aujourd'hui, en ce nouveau jour qui s'est levé sur moi, je veux ouvrir mon cœur une fois de plus. Mais maintenant, pas seulement pour te remercier, pas seulement pour confesser ou demander une direction, mais pour te dire que je crois encore. Oui, Seigneur, même au milieu des tempêtes qui ne s'estompent pas, même lorsque le sol semble trembler, même lorsque le ciel se ferme dans le silence, je crois encore. Parce que la vraie foi, celle qui vient de toi, n'est pas faite de sentiments qui vibrent tout le temps. Parfois, ce n'est qu'un fil fragile et pourtant ferme, qui me relie à ton cœur quand tout en moi semble s'effondrer. Et ce fil, Seigneur, ce fil suffit. Aujourd'hui, même avec les yeux fatigués d'avoir tant attendu, je choisis de te regarder. Même avec la poitrine serrée par les incertitudes, je choisis de faire confiance à tes promesses, car je sais que ta parole ne faillit pas. Comme il est écrit, le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. Matthieu 24, 35. Et si tu as promis d'être avec moi jusqu'à la fin,
alors je ne suis pas seul. Père, tu n'as jamais dit qu'il n'y aurait pas d'affliction. Tu m'as toi-même averti. Dans le monde, vous aurez des tribulations. Mais aussitôt, tu as complété. Mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et c'est là que je me repose, non dans l'absence de douleur, mais dans la certitude de la victoire, non dans la fuite de la souffrance, mais dans la présence qui soutient, non dans des réponses faciles, mais dans la promesse que rien ne peut me séparer de ton amour. Ta parole dit, car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu, manifesté en Jésus-Christ que notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Cet amour, c'est en lui que je me tiens, aujourd'hui, car même si tout autour s'écroule, ton amour demeure. Même quand la foi semble petite, ton amour suffit pour me porter dans tes bras. Seigneur, je ne nie pas que j'ai des jours difficiles, des moments où la peur murmure plus fort que l'espérance, des instants où le découragement m'attire à l'intérieur et me fait oublier ton soin. Mais même en ces jours, même en ces heures, tu restes fidèle. Tu es le Dieu qui essuie les larmes avant qu'elles coulent, qui comprend ce que je ne peux expliquer, qui marche avec moi même quand je ne te sens pas. Et c'est pourquoi, même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, 4. Et plus encore, tu me soutiens de ta droite fidèle, tu m'entoures de ta faveur comme d'un bouclier, tu dresses une table devant mes ennemis. Non pour m'exalter, mais pour montrer que tu es avec moi même dans les tranchées. Quand la douleur serre, Seigneur, rappelle-moi tes promesses. Quand l'âme veut se taire, rappelle-moi ton soin. Quand l'avenir semble flou, rappelle-moi ton plan éternel. Car je sais que cette légère et passagère affliction produit pour moi un poids éternel de gloire, au-delà de toute mesure. 2 Corinthiens 4, 17. Aide-moi, Père, à ne pas vivre les yeux sur ce qui se voit, mais sur ce qui s'espère, sur l'invisible, sur ton royaume qui a déjà commencé, même s'il n'est pas encore pleinement accompli. Enseigne-moi à persévérer, comme celui qui sait qu'il ne marche pas en vain, comme celui qui croit que, même au milieu de la lutte, la victoire est certaine parce qu'elle est entre tes mains. Seigneur, fortifie mon esprit, souffle courage sur mes os desséchés, rends ma foi plus résistante que les doutes, plus stable que les émotions, plus profonde que les peurs. Je ne veux pas vivre prisonnier du présent, de la douleur, de ce qui me limite. Je veux vivre les yeux fixés sur l'éternité, sur ce que tu as préparé pour ceux qui t'aiment, sur la maison que Jésus est allé préparer, sur la cité dont tu es l'architecte et le constructeur. Hébreux 11, 10. Car je n'ai pas été fait seulement pour les bons jours, j'ai été fait pour te glorifier en tous les jours, et mon espérance n'est pas dans les résultats, mais en toi. Aide-moi, Père, à être comme celui qui construit la maison sur le roc, qui entend ta parole et la met en pratique, qui résiste à la tempête parce que le fondement est ferme, qui même secoué ne tombe pas, car il n'est pas seul. Tu es le roc, tu es le refuge au jour du malheur, tu es le bouclier, la tour forte, l'abri éternel. Et même quand je tomberai, tu me relèveras, même quand je pécherai, tu me corriges avec amour, même quand tout semblera sombre, tu es la lampe qui guide mes pas. Aujourd'hui, Seigneur, renouvelle en moi la foi qui ne dépend pas de ce que je vois. Renouvelle l'espérance qui ne meurt pas devant les refus de la vie. Renouvelle le feu de l'esprit en moi pour que je ne faiblisse pas. Comme il est écrit, ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se fatiguent point. Ils marchent et ne se lassent point. Ésaïe 40, 31. Que je sois ainsi, Seigneur, quelqu'un qui espère en toi, non par résignation, mais par confiance, non par précipitation, mais par abandon, non par anxiété,
mais par la paix qui surpasse toute intelligence. Et quand le jour sera long, rappelle-moi l'éternité. Quand la douleur sera forte, rappelle-moi la croix. Quand la fatigue viendra, rappelle-moi ta résurrection et la puissance qui me relèvera aussi. Car je sais, si je souffre avec Christ, je régnerai aussi avec lui. Si je meurs avec lui, je vivrai aussi avec lui. Romains 6:8. Mon espérance est vivante, car celui qui a vaincu la mort vit en moi, et tant que ton souffle est en moi, Seigneur, je dirai, même si le figuier ne fleurit pas, même si la vigne ne donne pas de fruits, je me réjouirai quand même en l'Éternel, le Dieu de mon salut. Habacuc 3, 17, 18. Que cela soit ma prière aujourd'hui, que cela soit ma foi, que cela soit ma vie. Au nom de Jésus. Amen. Père bien-aimé et éternel, me voici arrivé à la fin de cette prière, le cœur rempli de ta présence. Après t'avoir remercié pour le don d'un nouveau jour, après avoir confessé mes fautes, imploré ta direction et renouvelé ma foi au milieu des épreuves, je désire simplement rester ici, un peu plus, un instant encore, juste un moment avec toi, car être avec toi change tout, le poids de la journée, le rythme des pensées, le sens de la vie. Avec toi, même l'ordinaire devient sacré. Et même si rien ne change autour de moi, je sais qu'à l'intérieur, quelque chose a déjà changé. C'est pourquoi, avant d'affronter mes engagements, avant que l'agitation ne m'envahisse, je consacre ce jour à toi. Ce jour n'est pas le mien, il est le tien. Ce temps ne m'appartient pas. Il est un don de ta grâce. Alors je te remets tout ce qui m'attend, les conversations, les défis, les rencontres prévues ou inattendues, les petits détails et les grands moments. Que tout soit à toi. Mes pensées, mes paroles, mes choix, mes gestes, mes silences, mes regards. Que même les pauses soient imprégnées de ta présence. Je veux vivre conscient de ta compagnie, l'esprit éveillé, le cœur soumis et les pas prêts à t'obéir. Je ne veux pas t'oublier quand tout est facile, ni te blâmer quand tout devient dur. Je veux me souvenir que tu es le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Le même Dieu qui est avec moi dans cette prière sera avec moi jusqu'à la fin du jour, même si j'oublie, même si je chute. Tu restes, tu es fidèle. C'est pourquoi je te remets tout. Je te remets ma volonté. Façonne-la. Mes habitudes, transforme-les. Mes peurs, dissipe-les. Mes rêves, conduis-les. Même ce que je ne comprends pas, car même dans la confusion, je sais que tu bâtis l'éternité. Transforme-moi, Père, jour après jour, touche après touche. Pas avec brutalité, mais avec la patience du potier. Pas seulement ce que les autres voient mal, mais ce que toi, seul connais. Les intentions, les impulsions, les pensées, les racines. Fais de moi une meilleure personne, non pour être admiré, mais pour que tu sois révélé. Que ma transformation soit ta signature sur moi. Qu'à chaque silence au lieu d'une explosion, chaque geste de compassion, chaque réaction guérie dise « Christ vit en moi ». Comme l'a dit l'apôtre, ce n'est plus moi qui vis, mais Christ qui vit en moi. Galates 2:20. Je veux vivre ainsi, sans réserve, sans masque. Non à la recherche de perfection, mais de sainteté. Non pour les applaudissements, mais pour la fidélité. Non pour contrôler, mais pour me soumettre. Aujourd'hui, Seigneur, je te consacre non seulement mon temps, mais toute ma vie. Tout ce que je suis, tout ce que je serai, tout ce qui doit être réparé, poli, restauré. Et je ne veux plus marcher seul, par un seul jour. Je veux vivre avec toi, dans et hors de la prière, car la prière ne se termine pas par Amen. Elle continue à chaque pas, à chaque choix, à chaque souvenir que je t'appartiens. Merci, Père, de ne jamais abandonner, d'être le Dieu qui me relève toujours, d'être le Père qui ne me juge pas sur mes chutes, mais me restaure par ton amour. Merci pour ta grâce, pour ta miséricorde qui me poursuit, pour ta bonté qui m'entoure comme un bouclier,
pour ta voix qui murmure l'espérance quand le monde hurle la peur, pour ta présence, toujours présente. Je te fais confiance, pas seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Je crois que même ce que je ne comprends pas maintenant deviendra sujet de louange. Je crois que ton plan dépasse le mien. Je crois que ton amour est inébranlable. Je crois que ton nom est refuge, ancre et phare. Ainsi je termine cette prière, non par une fin, mais par un envoi. Envoyé par toi pour vivre cette journée avec toi, guidé par ton esprit, ancré dans ta parole, couvré par ton amour. Je déclare avec foi, le Seigneur est mon berger. Je ne manquerai de rien. Et même si je traverse des vallées, des batailles ou des silences, je ne craindrai rien, car tu es avec moi. Et tant que je vis, je vivrai pour t'aimer. Et quand ce corps se reposera, que ce soit en paix, car mon âme est tienne pour l'éternité. Amen. Si Dieu est avec moi, l'impossible se courbe. Et mon aujourd'hui, même ordinaire, porte déjà l'éternité.